פיין, אונז האבן געזען נעכטן האבן אונז אנגעהויבן א נייע מסכתא מיט א פרישקייט, און די נושא דא איז ווען בית דין האט גע'פסק'נט בשוגג, so אונז ווייסן מיר אז דא איז א קרבן חטאת, וואס איז א וואס איז דאס א קרבן חטאת? א קרבן חטאת איז ווען א איד איז עובר בשוגג, דאס מיינט אז ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט געוואלט דא עובר זיין אן עבירה, און ער האט עובר געווען בשוגג אויף א לאו שיש בו כרת, דאס מיינט ער האט געגעסן בשוגג חלב, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז חלב, ער האט געמיינט ס'איז עפעס אנדערש און ער האט עס געגעסן, דעמאלטס דארף ער ברענגען א קרבן חטאת. וואס איז דאס איז דאס איז די standard קרבן חטאת. אונז האמיר געזען אז עס איז דא נאך א case, און אין די case האמיר שוין געזען אפאר cases, אבער לאמיר, וואס איז די אנדערע case? די אנדערע case איז אז בית דין האט גע'פסק'נט אז דאס איז נישט קיין חלב. למעשה ס'שטעלט זיך אויס שפעטער אז ס'איז יא חלב. יעצט איז דא א variety of options ווי אזוי דאס קען צוגיין. איז אזוי, ווען בית דין פסק'נט אז אז בטעות, יא ווען ס'איז להדיא א טעות, בית דין פסק'נט אז עפעס איז נישט חלב ווען איינער עסט עס, יעצט יענער איז נישט קיין שוגג, meaning יענער ווייסט consciously וואס ער עסט, נאר די שוגג דא איז אז נישט פשט אז אים האט זיך פארטוישט חלב און שמן, נאר פאר בית דין האט זיך פארטוישט חלב און שמן, ער ווייסט פונקטליך וואס ער עסט, דאס איז אזוי. איז דא אויב רוב כלל ישראל האט געגעסן דעם חלב, דעמאלטס דארף בית דין ברענגען א קרבן, דער קרבן הייסט פר העלם דבר של ציבור. וואס איז אויב נישט רוב ציבור האט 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 געגעסן דער חלב, יחידים האבן, דעמאלט די יחידים דארפן ברענגען א קרבן אדער נישט? איז געשטאנען אין אונזער משנה, וואס איז די הלכה? אויב א יחיד וואס טוט בהוראת בית דין, וואס איז די הלכה? א יחיד וואס עסט חלב בהוראת בית דין איז פטור, אויב טוט ער עס ווייל בית דין האט געזאגט אז מען מעג דאס עסן איז ער פטור. so again, דא איז אפאר cases. case number one איז א plain ע יחיד האט געטון א מלאכה האט נישט געוואוסט אז ס'איז שבת היינט. ער ברענגט א קרבן חטאת. נאכדעם איז דא בית דין וואס זאגט אז דאס איז נישט קיין פראבלעם צו טון אויף שבת. איז אזוי, אויב רוב כלל ישראל האט engaged אין די פעולה, דארף בית דין ברענגען א קרבן. דאס הייסט א פר העלם דבר של ציבור. וואס איז אויב נישט רוב ציבור האט engaged אין דעם אין דעם איסור? יחידים, דעמאלטס איז געשטאנען אין די משנה אז ס'ווענדט זיך. אויב דער יחיד טוט עס ווייל בית דין האט אים געזאגט, יחיד שעשה בהוראת בית דין, איז דעמאלטס איז ער פטור ווייל ער האט נישט געמאכט קיין שוגג, ער האט עס געטון ווייל סומך געווען אויף בית דין, און ממילא איז ער פטור. אויב האט ער נישט סומך געווען אויף בית דין איז ער חייב, איז א תלמיד שהגיע להוראה, דאס האבן מיר געזען נעכטן. אונז זעמיר נאך אביסל אין די סוגיא פון תלמיד שהגיע להוראה, מען דארף דארט ענדיגן, פשוט אונז זעמיר געווארן stuck. ווי האלטן אונז? זה הכלל התולה בעצמו חייב, און התולה בבית דין איז פטור. וואס דארפסטו מיר מאכן א כלל? האסט מיך שוין געזאגט די rule אין די משנה. הורו בית דין לעבור על אחת מעבירות שבתורה, ועשו אחד ועשו על פיהם, שטייט אין די משנה אז די הלכה איז אז ס'איז פטור. א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, בהוראת עצמו כלומר ער איז א תלמיד שהגיע להוראה אדער ער איז באמת איינער פון די דיינים, דעמאלטס די הלכה איז אז ער איז חייב ווייל ער איז נישט תולה בבית דין. זאגט די גמרא וואס דארפסטו נאך מאכן א כלל? לאתויי מאי? לאתויי מבעט בהוראה. איז אזוי, א תולה בעצמו, א מבעט בהוראה מיינט איינער וואס טוט קיינמאל נישט וואס בית דין זאגט. ער טוט אייביג וואס געפעלט אים, ער טוט אייביג וואס איז גלייך ביי אים. ער איז נישט אזא מין מענטש וואס ווען ער טוט עפעס טוט ער עס ווייל בית דין האט געזאגט. א מבעט בהוראה, ער קען נישט זאגן איך האב זיך פארלאזט אויף בית דין. איינער וואס יעדער איינער ווייסט, און ער אליין ווייסט אויך, אז he has a mind of his own, און ער פארלאזט זיך קיינמאל נישט אויף בית דין און ער טוט אייביג וואס ער וויל. איינער וואס טוט אייביג וואס ער וויל, איז אפילו בית דין האט געפסק'נט אז דאס איז שמן, און ער האט געגעסן דאס בחזקת שמן, נאכאלץ דארף ער אליין ברענגען א קרבן ווייל ער איז אייביג תולה בעצמו. תולה בבית דין לאתויי, הורו בית דין וידעו שטעו וחזרו בהן, אז אויב בית דין, בית דין איז, וואס הייסט תולה בבית דין? בית דין האט געפסקנט, בית דין האט געפסקנט, און נאכדעם האט בית דין צוריק געצויגן. און וואס? אז ווען בית דין האט געטון בהוראת בית דין זענען זיי פטור. originally, initially, יא, ווען בית דין האט originally געטון בהוראת בית דין זענען זיי אויכעט פטור, די דיינים. זאגט די גמרא, הא בהדיא קתני לה, שטייט בפירוש אין די משנה שפעטער, זאגט די גמרא, תנא והדר מפרש. okay. ניין I'm sorry, איך האב נישט גוט געלערנט. איך האב נישט גוט געלערנט. מען רעדט אזוי, I'm sorry, איך האב plain נישט גוט געלערנט, איך האב נישט געקוקט אין רשי. מען רעדט אזוי, בית דין, okay forget anything I just said. וואס מיינט א תולה בבית דין וואס איז פטור? דאס איז אויב בית דין האט שוין געכאפט. פשט אזוי, וואס איז דא געשען? זונטאג איז געווען א קול קורא אז ס'איז מותר. מאנטאג בית דין איז זיך צוזאמען געקומען און זיי האבן געכאפט זיי האבן געמאכט א גרויסע פראבלעם. און זיי האבן מ'האט זיך און זיי האבן צוריק געצויגן. למעשה פלוני, היינט איז ערשט אנגעקומען אין שטאט די צעטל פון בית דין אז ס'איז מותר. בית דין למעשה האט שוין צוריקגעצויגן, זיי גייען נישט שטערן ביז מארגן אז בית דין האט צוריקגעצויגן. איז די טאג האט די עולם געגעסן די חלב. איין מינוט, די מענטשן זענען תולה בבית דין, אבער זיי זענען תולה אין א בית דין וואס די בית דין האט שוין צוריקגעצויגן די פסק. ס'איז נישטא קיין standing פסק יעצט אז מ'מעג. נאר זיי ווייסן נישט, זיי זענען פטור. איי זיי פארלאזן זיך אויף קיינעם נישט, למעשה זיי זענען תולה בבית דין ממילא זענען זיי פטור. beautiful, דאס איז די הלכה. גיימער ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל, זו דברי רבי יהודה, וחכמים אומרים, יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב. אה! זאגט א אינטערעסאנטע זאך די גמרא, דאס וואס אונז ווייס מיר, דאס וואס אונז האבן געלערנט די גאנצע טאג נעכטן, דאס וואס איז געשטאנען אין אונזער משנה, אז א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, דאס איז נישט אמת, דאס איז לאו דווקא, דאס איז א ד, אזוי האלט רבי יהודה, די חכמים האלטן אז א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז חייב. again, מען דארף דא פארשטיין די אינטערעסאנטע נקודה פון די יחיד שעשה בהוראת בית דין, ווער ברענגט א קרבן חטאת פאר אים? פשט אזוי, יעדער איד וואס עסט חלב בשוגג, לכאורה וואלט איך געמיינט, זאל זיין covered ביי א חטאת. so אזוי, אויב דו אין דיין הויז עסטו בטעות חלב, ביסטו covered ביי דיין אייגענע חטאת. אויב גאנץ כלל ישראל איז עובר בהוראת בית דין, ברענגט בית דין א פר אדם דבר של ציבור, און בית דין אדער כלל ישראל מיט זיינע מחלוקת ווער ס'ברענגט יענע חטאת, אדער בית דין אדער די כלל, whatever ס'איז, ס'איז דא א חטאת וואס cover ט יענץ. וואס איז די יחיד שעשה בהוראת בית דין? בית דין ברענגט נישט ווייל בית דין ברענגט נאר אויב רוב כלל ישראל האט עובר געווען. אונז האבן נעכטן געזען אז די יחיד ברענגט נישט ווייל עשה בהוראת בית דין. איז ווער ברענגט זיין חטאת? קיינער נישט. לויט די משנה וואס אונז האבן געלערנט, קיינער ברענגט נישט קיין חטאת אין אזא case. נישט די יחיד ווייל דאס איז עשה בהוראת בית דין, נישט בית דין ווייל עס איז א יחיד. איז א אינטערעסאנטע זאך. ס'איז דא א איד וואס עסט חלב און קיינער cover ט אים נישט. זאגט די גמרא, ס'איז טאקע, די חכמים האלטן אז יא. די חכמים האלטן אז ווילאנג בית דין ברענגט נישט פאר דיך א פר אדם דבר של ציבור, גייסטו ברענגען דיין חטאת. לאמיר זען. אמר רב יהודה אמר שמואל, זו דברי רבי יהודה. אז וואס? אז א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור. אבל חכמים אומרים יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב. מאי רבי יהודה? וואס איז די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים? רבי יהודה איז א ברייתא, דתנן. תניא, נפש אחת שחטה בשגגה בעשותה, איז האסטו נפש אחת, נפש איז א מיעוט, איין נפש, אחת איז א מיעוט, ווייל ס'איז איין נפש, און בעשותה, די היי, די מפיק היי איז נאך א מיעוט. הרי אלו ג' מיעוטים. וואס וואס קומט אויס אין די ג' מיעוטים? אז העושה מפי עצמו חייב, בהוראת בית דין פטור. beautiful, דאס איז די די רבי יהודה. ווי ס'שטייט צו רבי יהודה, איז די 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 גמרא וועט באלד establish ן, ווייל די סיסטעם פון לערנען דריי מיעוטים אין איין פסוק, דאס איז רבי יהודה'ס methodology. פיין. איז דאס איז א רבי יהודה וואס זאגט אז בעשוי סא איז דא א איבעריגע מיעוט, וואס איז די איבעריגע מיעוט? אז א יחיד ש נאר א יחיד וואס engaged וועגן זיין אייגענע, נאר א יחיד וואס האט געמאכט זיין אייגענע mistake ער ברענגט א קרבן חטאת, אבער א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור. פיין דאס איז consistent מיט אונזער משנה. מאי רבנן? דתניא. עדיין אני אומר. איז די ברייתא האלט דא אינמיטן א שמועס, און די ברייתא זאגט איך קען נאך אלץ זאגן אזוי, מיעוט קהל שחטאו חייבין, שאין בית דין מביאים על ידיהם פר, רוב קהל שחטאו יהיו פטורים, שהרי בית דין מביאים על ידיהם פר, תלמוד לומר עם הארץ אפילו מרובה, אפילו כולה. okay, דא דא א ברייתא וואס מאכט נישט קיין sense, די גמרא גייט די נעקסטע שטיקל פרובירן צו מאכן sense אין די ברייתא, אבער די ברייתא, לאמיר ערשט זען וואס די ברייתא זאגט. ס'איז די ברייתא קומט זאגן אז, יעצט again, ווען אונז רעדן מיר וועגן א חטאת, איך וויל עס פשוט reiterate ן, איז דא צוויי מיני שגגות. ס'איז דא א שוגג, איך האב איך האב געגעסן, קיינער האט מיר נישט גע'פסק'נט. איך בין ביי מיך אינדערהיים, איך האב פארגעסן שבת, איך האב געטון א מלאכה. כ'האב ביי מיך אינדערהיים, איך האב געמאכט א sandwich, כ'האב נישט געוואוסט אז ס'איז חלב, כ'האב געלייגט די חלב דא, די שוגג דארט, די שמן דארט, כ'האב גענומען פון די wrong bucket. יא, אזא זאך איז שוגג, דאס הייסט שגגת מעשה. יא, דאס מיינט א שגגת מעשה. נו, דאס הייסט שגגת הוראה. שגגת הוראה מיינט דאס משמועס ביז יעצט, הורי בית נאווער און אכט קומען צו מיר. שכוח חברה מיין. איז אזוי. עדיין אני אומר, מיעוט קהל שחטאו חייבים, א מיעוט קהל וואס האט חוטא געווען, זיי דארפן ברענגען א קרבן חטאת, פארוואס דארף א מיעוט קהל ברענגען א קרבן חטאת, שאין בית דין מביאים לידיהם פר, ווייל בית דין ברענגט נישט קיין פר פאר מיעוט קהל. וואס? ס'איז נישטא קיין פר, פר איז נאר ביי רוב. אבער רוב קהל שחטאו וואלסטו געזאגט יהיו פטורים, שאין בית דין מביאים לידיהם פר. אבער וואס איז מיט א רוב קהל וואס האט וואס האט זיך חוטא געווען? וואלסטו געזאגט אז רוב קהל זאל זיין פטור פון ברענגען א חטאת? ניין! זאג איך, פארוואס? פארוואס זאלן זיי זיין פטור? ווייל בית דין ברענגט אים א חטאת. תלמוד לומר עם הארץ אפילו רובא אפילו כולה. וואס שטייט דא? לאמיר לערנען די ברייתא ערשט בשגגת הוראה. די ברייתא רעדט בשגגת הוראה. די ברייתא זאגט אזוי, ביי א פראבלעם פון הוראה איז וואלסטו געזאגט אזוי, דווקא א יחיד אדער א מיעוט, א מיעוט קהל, אונז האמיר דאך געזאגט ווען ברענגט בית דין א פר העלם דבר של ציבור? ווען רוב קהל האט עובר געווען בהוראתו. פיין. וואס איז מיט מיעוט? מיעוט וואלסטו געזאגט אזוי, א מיעוט בית דין ברענגט נישט, ברענגט די יחיד יא. פיין, וואס איז מיט רוב? רוב וואס בית דין ברענגט, וואלסטו געוואלט מיינען אז די יחיד דארף נישט ברענגן, תלמוד לומר אז די יחיד דארף אויך ברענגן. so basically, וואס דא שטייט איז אז אפילו א פר העלם דבר של ציבור, אפילו ווען די גאנצע ציבור טוט עס, גייט די ציבור, גייט יעדע יחיד אויך ברענגן. דאס איז א שטיקל unacceptable. יא, ווייל וואס שטייט דא אין די ברייתא? אז עדיין אני אומר, אז וואס? אז דווקא איך וואלט געוואלט זאגן אזוי, דווקא יחידים ווען זיי זענען עובר בשגגות הוראה, לאמיר יעצט לערנען אז מ'רעדט דא בשגגות הוראה, ווען זיי זענען עובר בשגגות הוראה וואס דארט איז נישט דא קיין פר העלם דבר של ציבור, איז דעמאלטס א יחיד שעשה על פי בית דין, ער דארף ברענגען ווייל ער איז נישט covered, אונז האמיר דאך געשמועסט אז יעדער דארף זיין covered, איז ער דארף ברענגען ווייל ער איז נישט covered. פיין. וואס וועט זיין ביי א רוב? תלמוד לומר אז אפילו ווען ער איז יא covered, אפילו ווען בית דין ברענגט א פר העלם דבר של ציבור, נאך אלץ דארף יעדער יחיד אין גאנץ כלל ישראל ברענגען א קרבן חטאת. אזוי שטייט אין די ברייתא. אויב מען לערנט אזוי. איז דאס א פראבלעם, דו קענסט נישט אזוי לערנען. ווייל פארוואס ברענגט יעדער יחיד א קרבן אויב איז דא א פר העלם דבר של ציבור? די פראבלעם איז, דו גייסט לערנען אנדערש אז די ברייתא רעדט בשגגת מעשה, מאכט עס זיכער נישט קיין sense. און וואס גייסטו זאגן? אז בית דין ברענגט א קרבן אויב כלל ישראל איז עובר בשגגת מעשה? וואס געשעט אויב מארגן גאנץ כלל ישראל individually יעדער שטייט אויף און יעדער איז עובר אין חילול שבת? און בית דין ברענגט א פר העלם דבר של ציבור? לא יעלה על הדעת, ווי קומט אריין בית דין אין די picture? בית דין ברענגט א קרבן ווען זיי זענען responsible, א פר העלם דבר של ציבור איז ווען בית דין איז responsible פאר דעם אז כלל ישראל האט עובר געווען בשוגג עבירה, דעמאלטס ברענגט בית דין א קרבן. אבער אויב כלל ישראל individually, יעדער איינער individually האט עובר געווען אן עבירה, איז דא א קרבן ציבור? זיכער נישט. איז אויב אזוי וואס איז די גאנצע נידון דא? די פראבלעם מיט די ברייתא איז אז די ברייתא שטעלט דא צאם צוויי זאכן וואס פילן ווי זיי קענען נישט גיין צוזאמען. לאמיר זען, לאמיר עס dissect ן. לאמיר עס לערנען נאכאמאל אינעווייניג. עדיין אני אומר, איך זאג נאכאלץ, מיעוט קהל שחטאו, א מיעוט קהל וואס האט געטון, וואס האט געזינדיגט, איז חייב און זיי דארפן ברענגען א קרבן חטאת. פארוואס? שאין בית דין מביאים לידיהם פר. ווייל בית דין ברענגט נישט קיין פר אויף א מיעוט שחטאו. ווען ברענגט בית דין א פר על דבר של ציבור? ווען די, ווען ס'איז געווען א, ווען אויף א ציבור. אבער רוב קהל שחטאו, וואלסטו געוואלט מיינען יהיו פטורים פארוואס שאין בית דין מביאים לידיהם פר, תלמוד לומר עם הארץ אפילו רובא אפילו כולה. אז אפילו רוב כלל ישראל אפילו גאנץ כלל ישראל האט עובר געווען אן עבירה דארף יעדער איינער individually ברענגען א קרבן חטאת. זאגט די גמרא, וואס רעדט מען דא פון? במאי? אילימא בשגגת מעשה. איז בית דין מביא דעתיה. אויב מ'רעדט פון א שגגת מעשה, אז גאנץ כלל ישראל איז אויפגעשטאנען יעדן איין טאג און געגעסן חלב, איז ווי קומט אריין בית דין אין די picture? בית דין ברענגט קיינמאל נישט אין אזא case א קרבן. שלא בהוראת בית דין, בית דין מי מייתי? ס'איז דא א קרבן ווען בית דין איז נישט responsible פאר דעם? אלא מאי מוז מען דא רעדן אלא בהוראה. פיין. איז רעדט מען דא בהוראה, זאגט די גמרא והא כי כתיב עם הארץ בשגגת מעשה דכתיב. וואס זאגט די גמרא אז עס שטייט א פסוק עם הארץ, עם הארץ זאגט אז יעדער individual דארף ברענגען א קרבן, זאגט די גמרא קוק אריין אין חומש ווי שטייט די פסוק עם הארץ? עם הארץ שטייט נישט ביי די פרשה פון פר העלם דבר של ציבור, די ווארט עם הארץ שטייט אז ווען איינער עם הארץ עסט חלב אדער מחלל שבת בשוגג whatever איז, ברענגט א קרבן חטאת. איז, again, די ברייתא קען נישט רעדן בשגגת מעשה, ווייל בשגגת מעשה איז נישטא קיין הוראת בית דין, אויב אזוי ברענגט אפילו גאנץ כלל ישראל ברענגט א קרבן, איז נישטא קיין פר העלם דבר של ציבור, עס וואלט נישט געווען קיין שום הוה אמינא אין דער וועלט אז ווען גאנץ כלל ישראל individually אן קיין הוראת בית דין איז עובר אן עבירה, זאל בית דין ברענגען א קרבן, און אוודאי דארף יעדער ברענגען א דאס. ס'קען נישט רעדן בהוראת בית דין ווייל די proof text וואס ער ברענגט די פסוק עם הארץ רעדט. פון א שגגת מעשה, נישט קיין שגגת הוראה. איז וואס רעדט מען דא פון? מוז מען, אויב אזוי מוז מען מאכן אזא אוקימתא, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אלא לאו הכי קאמר. אזוי. מיעוט קהל שחטאו בשגגת מעשה. וואס איז אויב פינף אירע האבן עובר געווען א חילול שבת בשוגג? דארף יעדער individually ברענגען א קרבן חטאת? זאגט מיר זיכער יא. פארוואס? ווייל אונז גייען מיר דאס compare ן, אונז גייען מיר מאכן אן איין column, גייען מיר דא מאכן שגגת מעשה און די אנדערע שגגת הוראה. און אונז גייען מיר עס compare ן, מ'גייט לערנען איינער פון צווייטן, מ'גייט זאגן אזוי. דו ווייסט פארוואס פינף אידן וואס האבן מחלל שבת געווען individually דארפן ברענגען א קרבן חטאת? ווייל דכוותה ביי שגגת הוראה איז דארט בית דין ברענגט נישט קיין קרבן, בית דין cover ט נישט, און ממילא ווען מ'רעדט פון יחידים, יחידים זענען קיינמאל נישט covered ביי די כלל, זענען קיינמאל נישט covered ביי בית דין, און ממילא אזוי ווי אין די case ביי הוראת בית דין דארפן זיי individually יעדער איינער ברענגען א קרבן חטאת, אזוי אויך ביי שגגת מעשה ווען פינף יע מענטשן דארף יעדער איינער ברענגען א קרבן חטאת, by the way מ'קען שוין יעצט stop ן אונז האבן געטראפן אונזער ראיה. פארוואס שטייט דא? דא שטייט אז בשגגת הוראה, א מיעוט וואס האט עובר געווען, דארף דער מיעוט יעדער איינער ברענגען א קרבן חטאת individually. און וואס איז געשטאנען אין אונזער משנה? אז ביי הוראת בית דין, אז יעדער מיעוט ברענגט נישט, יחיד שעשה בהוראת בית דין, איז געשטאנען אין אונזער משנה איז פטור, פארוואס? ווייל ער האט סומך געווען א בית דין. וואס שטייט דא? סתם, איך וויל פשוט מעורר זיין אז זיי האבן שוין געטראפן אונזער ראיה. דא שטייט אזוי, אונזער שאלה איז ווען פינף אידן זענען מחלל שבת בשוגג, אן קיין בית דין involved, דארפן זיי ברענגען א קרבן חטאת אדער נישט? שטייט אין די ברייתא אז יא. פארוואס? איז א process. אונז גיימיר לערנען אנדערע זאכן אויך אין די ברייתא. אבער דערווייל האבן אונז געלערנט אזוי, אז אונז גיימיר נוצן, אונז גיימיר זאגן אזוי, אזוי ווי ביי הוראת בית דין, וואס פינף מענטשן וואס האבן עובר געווען, רעכנט מען ווי individual עבירות און יעדער דארף ברענגען זיין individual חטאת, ווייל ס'איז נישט דא קיין פר עלובה של ציבור, אזוי אויך ווען פינף מענטשן engage ן בפועל אין אין א קרבן אין א שוגג, איז דעמאלטס דארף יעדער איינער individually ברענגען זיין חטאת. דאס איז step one. so לאמיר זען אינעווענדיג ווי זעמיר אונז דא. אלא לאו הכי קאמר. מיעוט קהל שחטאו בשגגת מעשה פון ווי האבן געגעסן חלב בשוגג חייבין, פארוואס? שאין מביאים בית דין, שאין בית דין מביאים לידיהם פר בהוראה. אז אין אזא case אין הוראה בית דין ברענגט נישט קיין פר. הא הן חייבין, איז וועגן דעם הא הן חייבין. און וועגן דעם איז די אידן דא אין די אין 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 די אין די שגגת מעשה, אזוי אזוי ווי ביי שגגת הוראה זענען זיי חייב, אזוי אויך ביי שגגת מעשה זענען זיי חייב. ניין sorry, איך האב נישט גוט געלערנט. שאין בית דין מביאין לידיהם פר בהוראה הא הן חייבין. בית דין ברענגט נישט ביי הוראה, און אויב בית דין ברענגט נישט, ווער cover ט זיי? הא הן חייבין. איז די יחידים דארפן ברענגן, ווייל אונז האבן דאך פריער געשמועסט, א איד וואס עסט חלב בשוגג, איינער דארף אים cover ן. איז אויב בית דין cover ט אים נישט, דארף ער זיך אליין cover ן. זייער גוט, אזוי ווי דאס איז די rule of thumb ביי שגגת הוראה, אזוי אויך ביי שגגת מעשה פונעם מענטשן, יעדער איינער גייט זיך דארפן זארגן פאר זיך און ברענגען זיין אייגענע קרבן חטאת. יכול רוב ציבור שעשו בשגגת מעשה יהיו פטורין, שהרי בית דין מביאין עליהם פר בהוראה. וואלסטו געוואלט מיינען אויב גאנץ כלל ישראל יעדער איינער individually אויפגעשטאנען צופרי און מחלל שבת געווען בשוגג, וואלסטו געוואלט מיינען אז זיי דארפן נישט ברענגען קיין קרבן חטאת, פארוואס? ווייל אויב דו גייסט דאס compare ן צו הוראה, וואס גייט דעמאלטס גייט די הלכה זיין? אז פטור! פארוואס? ווייל בית דין ברענגט א פר על נדבה של ציבור. אה! תלמוד לומר עם הארץ אפילו רובו! זייער שיין, gorgeous. אויב בהוראה, דכוותא גבי הוראה, דכוותא גבי הוראה, אויב בית דין האט גע'פסק'נט אז עפעס איז מותר, און גאנץ כלל ישראל איז אויפגעשטאנען צופרי און געגעסן די חלב, איז דעמאלטס וואס די הלכה איז דעמאלטס די individual איז פטור, ווייל די collective איז חייב. וואלסטו געוואלט מיינען אז ווען דו נעמסט אוועק די factor פון בית דין וואלט געווען די זעלבע rule of thumb אז אויב ס'איז דא א collective וואס איז problematic איז דער collective חייב און די individual איז פטור? תלמוד לומר ניין. תלמוד לומר עם הארץ בעשותה אז any פריוואטע מענטש וואס איז עובר אן עבירה מעצמו בשוגג גיי מיך נישט אן אויב נאך א מענטש האט עס געטון, נאך צען מענטשן, נאך הונדערט מענטשן אדער נאך 600,000 מענטשן. נישט קיין נפקא מינה וויפיל אנדערע מענטשן האבן געטון די עבירה, אויב דו האסט עס געטון אן קיין הוראת בית דין ביסטו חייב. פיין. פשוט ס'איז ממש א, די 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 לשון אין מסכת הוריות איז מורא'דיג מורא'דיג שווער. ס'איז נישט די standard גמרא לשון. איז איז לאמיר לאמיר דא אביסל אוועקשטעלן די זאך. אונזער ביי אונזער משנה איז געשטאנען אזוי, הורו בית דין לעבור על אחת כמה מצוות התורה ועשה יחיד ועשה על פיהם. א יחיד האט עובר געווען אן עבירה ווייל בית דין האט געזאגט ער מעג. איז געשטאנען אין אונזער משנה אז ער איז פטור. so ס'דא דריי דריי levels דא. א יחיד וואס סתם האט געמאכט א mistake, ער איז חייב א קרבן חטאת. א יחיד וואס האט געמאכט א mistake און ס'איז סומך געווען אויף בית דין, געשטאנען אין אונזער משנה אז ער איז פטור. און נאכדעם איז דא א רבים וואס דארט איז דא א פר עלא נדבה של ציבור. זאגט די גמרא אז דער יחיד שעשה בהוראת בית דין וואס איז געשטאנען אין אונזער משנה אז ער איז פטור ווייל ער האט סומך געווען אויף בית דין, די חכמים האלטן אז ער איז חייב. ווי איז דער חכמים? ווייל די חכמים ווען זיי לערנען ארויס בשגגת מעשה, די נושא שגגת מעשה, בשגגת מעשה שטייט, וואס מיינט שגגת מעשה? again, שגגת מעשה איז די code word וואס מיינט אז א מענטש וואס האט געטון עפעס בשוגג נישט ווייל בית דין האט געזאגט ער מעג, סתם אזוי, ווייל ער האט געמאכט א mistake. שגגת מעשה וויל די ברייתא establish ן אז נישט קיין חילוק וויפיל מענטשן האבן עובר געווען די עבירה, צו צען צו פופצן צו טויזנט צו הונדערט טויזנט, נישט קיין חילוק וויפיל מענטשן האבן געטון די עבירה, יעדער איינער דארף ברענגען א individual קרבן חטאת. ווי אזוי establish ט מען דאס? ווייל מען compare ט עס צו שגגת הוראה. און מען זאגט אזוי, ביי שגגת הוראה ווען די individual איז עובר, נישט די collective, וואס דארט איז נישט דא קיין פרנס של ציבור, וואס די הלכה אז די יחיד דארף ברענגן, פארוואס דארף די יחיד ברענגן ווייל בית דין ברענגט נישט פאר אים. איז די זעלבע זאך ביי חטאת. איי, זאגט די ברייתא, וואלסטו געוואלט מיינען טאקע אין א case ווי ביי א בהוראה, די עולם ברענגט נישט אין די individuals, פארוואס ווייל גאנץ כלל ישראל האט עובר געווען די עבירה, וואס דעמאלטס ברענגט נישט די individual, ווייל דעמאלטס איז דא א פרנס של ציבור, וואלסטו געוואלט מיינען די זעלבע case וואלט מען געווען פטור ביי חטאת, תלמוד לומר מאמרות בעשותה. פיין, האבן מיר געטראפן שיטת חכמים, די שיטת חכמים איז אז א יחיד שעשה בהוראת בית דין, חייב. רב פפא איז נישט happy מיט דעם. אמר רב פפא ממאי? ווער זאגט? פארוואס זעט זיך אויס ער וויל בלייבן מיט אונזער סתם משנה, ער וויל נישט זאגן אז דא איז א שיטה אז א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, איז חייב. זאגט מיר ממאי דילמא לא הן ולא בית דין. אפשר איז אפשר איז מען אינגאנצן פטור א יחיד שעשה א יחיד שעשה בהוראת בית דין. זאגט מיר אי הכי מאי איריא דקא מהדר על רובא לחיובא לאו מכלל דמיעוט בהוראה קיימא ליה דמחייבי בהוראה. ער זאגט אז דו זעסט אין די ברייתא אז דו זעסט אין די ברייתא אז anyway, וואס וויל ער דא זאגן? רב פפא וויל זאגן אז אז נישט קיין חילוק וויפיל מענטשן האבן עובר געווען בהוראת בית דין וואלט מען אייביג געווען פטור. זאגט די גמרא, אבער אויב אויב וועסטו אזוי זאגן, די ברייתא, די ברייתא זאגט אזוי, די ברייתא זאגט דו וואלסט געוואלט מיינען אז ווען גאנץ כלל ישראל האט עובר געווען אן עבירה, וואלט מען געווען פטור, וואלט וואלט יעדער individual געווען פטור, פארוואס וואלט וואלסטו לערנסט ארויס פון שגגת הוראה וואס דארט איז מען פטור, מה שאין כן א יחיד, פשט איז אזוי, דו ווילסט יעצט זאגן אז מען וועט זיין אז, again ווען די ברייתא וויל זאגן אז יעדער individual איז מחיוב, יא, וואס איז די, ער קומט דיך שואל זיין, ער זאגט דו גייסט מאכן א mistake, וואס גייט זיין די mistake וואס דו גייסט זאגן, דו גייסט זאגן אזוי, איך קען ארויסלערנען רוב פון רוב פון א שגגת מעשה פון רוב פון שגגת הוראה, וואס ביי רוב פון שגגת הוראה וואס גייט דאך דארט זיין אז מ'איז פטור, אויב מיעוט פון שגגת הוראה איז אויך פטור, איז וואס איז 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 פארוואס פארוואס לערנסטו ארויס רוב רוב וואס איז אנדערש רוב פון מעשה ווי מיעוט פון מעשה? פשט אזוי, ווען ער וויל זאגן אז רוב בשגגת מעשה זאל ווען זיין פטור, איז זאגט ער, קוק ביי ביי שגגת הוראה וואס רוב כלל ישראל האט דארט עובר געווען אן עבירה, וואס דעמאלטס די הלכה איז עס פטור. אבער לויט ווי דו ווילסט יעצט זאגן איז, אז אפילו א מיעוט ביי שגגת הוראה איז כלל ישראל פטור. און וואס איז די גרויסע יחוס פון, איז דאס ווי די גמרא איז. גמרא ונהדר ברישא על מיעוט דמחייבי בשגגת מעשה, ולבסוף נהדר על רובא לחיובא בשגגת מעשה. אלא לאו מדלא מהדר על מיעוט דמחייבין בשגגת מעשה ובסוף מהדר על רובא לחיוב בשגגת מעשה שמע מינה מיעוט בהוראה חייבין. יא, מיט דעם אז די ברייתא איז נישט מהדר אויף א מיעוט וואס איז חייב בשגגת מעשה פון הוראה, יא, meaning די ברייתא זאגט נישט פשט איז אזוי, לויט די, די, איך האב דיר געזאגט, די לשון איז, איז, איז אביסל rough, אבער די, די, איך וועל דיר זאגן ווי די גמרא זאגט, און זייער גוט פארשטיין. ווען די גמרא וויל זאגן אז א יחיד, די גמרא, קיצור, די גמרא קומט נישט אריין בכלל מיט א צד אז א יחיד בשגגת מעשה זאל זיין פטור. right? די גמרא הייבט נישט אן מיט די צד, די ברייתא עדיין אינו אומר. ער קומט נישט אן זאגן אז אפשר ווען פינף מענטשן individually זענען עובר בשוגג אויף חילול שבת, אפשר זאלן זיי זיין פטור. לויט דיך אז בשוגגות הוראה איז מען אייביג פטור across the board, יעצט אונז ווייסן מיר די methodology וואס די ברייתא דא טוט. די ברייתא וויל לערנען שגגות מעשה פון שגגות הוראה. יעצט אויב דאס איז וואס די ברייתא טוט, איז פארוואס וועקט ער זיך אויף נאר ביי רוב צו פטר'ן אז רוב כלל ישראל וואס האט עובר געווען אויף חילול שבת זאל זיין פטור פון א חטאת, אזוי ווי ביי רוב פון הוראה, פארוואס טוסטו נישט די זעלבע זאך ביי מיעוט? לויט דיך אז אפילו א יחיד, אפילו איין מענטש, א יחיד שעשה בהוראת בית דין וואס די הלכה בהוראה איז פטור, איז אויב אזוי איז הייב אן די ברייתא אנדערש, הייב אן די ברייתא זאגן אז איין מענטש וואס האט עובר געווען, פינף מענטשן וואס זיי האבן עובר געווען בשגגת מעשה זאלן זיי זיין פטור אזוי ווי שגגת הוראה, על כרחך די ברייתא האט אויך נישט קיין צד אין די וועלט אז בשגגת הוראה זאלן פינף מענטשן זיין פטור, נישט דא אזא צד, דאס וואס איז אזוי פשוט פון אונזער משנה די סתם משנה אז יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, די ברייתא האט נישט קיין צד אין דעם. ווייל אויב יא וואלט די ברייתא אנגעהויבן originally ווען ער רעדט פון שגגת מעשה וואלט וואלט ער נישט געזאגט אזוי, די ברייתא הייבט אן אזוי, granted, די ברייתא הייבט אן אזוי, granted פינף מענטשן וואס האבן עובר געווען חילול שבת, זיי דארפן ברענגען זייער קרבן חטאת אזוי ווי ביי הוראה. אבער וואס איז גאנץ כלל ישראל, אפשר דארף זיי נישט, אויב איז נישטא קיין שום חילוק ביי הוראה צווישן א יחיד און א רבים, בנוגע די יחיד'ס חיוב פון ברענגען א קרבן חטאת, איז די גאנצע ברייתא האט נישט קיין ווערטער. פיין. אלא מאי שמע מינה מיעוט בהוראה חייבין אין כתבו ואיסורא ושלא בהוראה בשגגת מעשה חייבין. פיין. האסטו דא א beautiful מחלוקת תנאים. וואס איז די מחלוקת תנאים? וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז חייב אדער פטור. רבי יהודה זאגט אז פטור, די חכמים זאגן איז חייב. אז וואס? פיין beautiful, זאגט די גמרא מכדי תרי סתמא תנן. ממאי דקא מייתי רבי יהודה בתרייתא רבנן, אימא איפכא. זאגט די גמרא, למעשה אונז האבן מיר דא געהאט צוויי ברייתות, די ערשטע ברייתא האט געזאגט אז יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, די צווייטע ברייתא האט געזאגט יחיד שעשה בהוראת בית דין איז חייב, ביידע פון זיי האבן נישט קיין נעמען, דו האסט אפגעמאכט אז איינס איז רבי יהודה און איינס איז רבנן, פארוואס? אפשר זאג פארקערט. זאגט די גמרא, מאן שמעת דדריש מיעוטא כהאי גוונא רבי יהודה דתניא. די ערשטע ברייתא איז געשטאנען אז ס'שטייט אם נפש אחת תחטא בשגגה בעשותה שלושה מיעוטים, נפש איז א מיעוט, אחת איז א מיעוט, עשותה איז א מיעוט, זאגט די גמרא, די style איז רבי יהודה, ותניא רבי יהודה אומר, זאת תורת העולה, היא איז זאת און היא, און וואס איז די דריטע? וואס איז די דריטע? זאת תורת אפשר? אדער העולה? איך ווייס נישט, איך בין נישט זיכער. איז איז דא דריי מיעוטים אדער שלושה מיעוטים. פיין איז דא דריי מיעוטים אין די פסוק. און ממילא דאס שטימט זיי, דאס איז רבי יהודה'ס לשון. און ממילא זעהן דריי מיעוטים אין איין פסוק, דאס איז רבי יהודה'ס style. פיין. און ממילא די ערשטע ברייתא רבי יהודה, אויב די ערשטע ברייתא רבי יהודה איז אונזער משנה רבי יהודה. און ער איז דער וואס זאגט אז יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור. זאג מיר ואיבעית אימא. פיין. איז זאג מיר ואיבעית אימא. די גמרא זאגט אזוי, און דו מוזט אזוי זאגן. so איין וועג וויאזוי איך קען דאס establish ן איז, ווייל די style פון די ערשטע ברייתא. די אנדערע זאך זיי establish ן איז, איך גיי דיך prove ן אז די צווייטע ברייתא קען נישט זיין רבי יהודה. ואיבעית אימא עדיין אני אומר לא מצית, די ברייתא וואס הייבט זיך אן עדיין אני אומר, לא מצית מוקמת לה כרבי יהודה. דו קענסט נישט איינזעצן ווי רבי יהודה, דקתני, רוב קהל שחטאו, בית דין מביאים עליהם פר. אז בית דין ברענגט די פר עלם דבר של ציבור. איז דא א מחלוקת, ווער איז דער וואס ברענגט די פר עלם דבר של ציבור? איז עס די ציבור ברענגט עס אדער בית דין ברענגט עס? פיין. איז זאגט די גמרא, אין די ברייתא עדיין אני אומר זאגט אז בית דין מביאים עליהם פר. ואי רבי יהודה אומר ציבור הוא דמייתי פר. בית דין לא, דתנן רבי יהודה אומר שבעה שבטים שחטאו מביאים ז' פרים. יא, וואס איז אויב איז דא זיבן שבטים וואס האבן עובר געווען אויף א הוראת בית דין, וואס האט עובר געווען אויף די תורה בהוראת בית דין, און די הלכה איז אז רבי יהודה האלט אז יעדע ציבור דארף ברענגען א עקסטערע קרבן, איז פשט אז רבי יהודה האלט נישט אז די בית דין ברענגט די קרבן, ווייל אויב יא וואלט געווען איין קרבן. רבי יהודה האלט אז יעדע ציבור דארף ברענגען די קרבן, איז יעדע שבט דארף ברענגען א קרבן. איז אויב אזוי די ברייתא וואס זאגט אז בית דין איז דער וואס ברענגט די קרבן קען נישט זיין רבי יהודה. איז אויב די ברייתא קען נישט זיין רבי יהודה מוז די ערשטע ברייתא זיין רבי יהודה. אויב די ערשטע ברייתא איז רבי יהודה יענץ איז consistent מיט אונזער משנה, קומט אויס אז אונזער משנה איז רבי יהודה. פיין. רב נחמן אמר, זו דברי ר' מאיר. רב נחמן אמר שמואל, דאס איז געווען רב יהודה אמר שמואל, אז אז די משנה וואס זאגט יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, איז א מחלוקת רבי יהודה און די חכמים, רבי יהודה האלט טאקע אז מ'איז פטור, די חכמים האלטן אז מ'איז חייב. וואס איז די ווארט פארוואס איז מען חייב האט מען געזען, ווייל די חכמים האלטן אז יעדע איד וואס איז עובר אן עבירה שיש בה כרת, דארף זיין covered ביי א חטאת. אויב דו ביסט נישט covered ביי בית דין, דארפסטו זיין covered אליין. רבי יהודה האלט עס נישט ניין, רבי יהודה האלט אז אויב איך בין נישט responsible פאר מיין שוגג, דארף איך נישט ברענגן. פיין. ר' נחמן אמר שמואל זאגט, זוי אונזער משנה איז דברי ר' מאיר, אבל חכמים אומרים, יחיד שעשה בהוראת בית דין איז חייב. פיין. מאי ר' מאיר מאי רבנן דתניא, הורו בית דין ועשו, בית דין האט גע'פסק'נט און געטוען, ר' מאיר פוטר וחכמים מחייבין. מאן עשו? ווער האט געטון? אילימא בית דין האט געטון, מאי טעמא דרבנן דמחייבי? והתניא, יכול הורו בית דין ועשו בית דין יכול יחייבן, תלמוד לומר הקהל ועשו. מעשה תלוי בקהל והוראה תלוי בבית דין. וואס שטייט דא? דא שטייט אזוי, בית דין האט גע'פסק'נט און געטוען, איז זיי איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב ס'איז דא דא א פר אויב ס'איז דא דא א קרבן חטאת אדער נישט. איז אזוי, וואס איז די הלכה? ר' מאיר פטר'ט און חכמים זענען מחייב. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. וואס זיי ווער האט געטון? אויב בית דין האט עובר געווען און בית דין אליין האט געזינדיגט, געטון די עבירה, זיי ברענגען נישט קיין פר הנדבה של ציבור. פר הנדבה של ציבור איז נאר אויב כלל ישראל האט געזינדיגט, נישט אויב בית דין האט געזינדיגט. איז אויב אזוי וואס הייסט וואס הייסט חייב? אלא מוז מען לערנען אזוי, הורו בית דין ועשו רוב הקהל. נו, איז דעמאלטס אוודאי איז מען חייב. אויב עשו רוב הקהל, איז דאס איז די סטענדערט פר הנדבה של ציבור. אז בית דין האט געפסקנט און די עולם האט געטון, איז דעמאלטס איז א פראבלעם. איז אויב אזוי מאי טעמא דר' מאיר דפוטר? אלא לאו דארף מען זאגן אזוי, הורו בית דין ועשו מיעוט קהל. ובהא קמיפלגי, מר סבר יחיד שעשה בהוראת בית דין פטור, ומר סבר יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב. יא, לאמיר אין איין אין א nutshell זאגן וואס דא שטייט, דא איז דא א מחלוקת. הורו בית דין ועשו. בית דין האט גע'פסק'נט און זיי האבן געטון. ווער איז זיי און מיר זעען אין א מינוט. איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. so יעצט לאמיר establish ן ערשט וואס איז נישט קיין מחלוקת. וואס איז נישט קיין מחלוקת איז אזוי. אויב בית דין האט גע'פסק'נט און גאנץ כלל ישראל האט געזינדיגט, איז דארט איז דא א פר העלם דבר של ציבור. די אפענע פסוק אין די חומש. דאס איז נישטא קיין מחלוקת בכלל, נישטא קיין שאלה דא. דאס איז אויב בית דין פסק'נט און די עולם טוט. נישט דאס איז די מחלוקת. פיין. וואס איז אויך נישט די מחלוקת איז אויב בית דין האט געפסקנט און בית דין אליין האט געזינדיגט. דעמאלטס ברענגט איז נישטא קיין פר העלם דבר של ציבור. דעמאלטס איז דא פינף individuals וואס האבן געטון אן עבירה. פיין. מוז מען רעדן אז בית דין האט געפסקנט און א מיעוט קהל האט געזינדיגט. דהיינו, זיי האבן סומך געווען אויף בית דין, א יחיד שעשה בהוראת בית דין. וואס די הלכה דעמאלטס? זאגט מיר, אה, דארט די מחלוקת, ר' מאיר און די חכמים. די זעלבע מחלוקת האט מען געזען פריער, די רבי יהודה און די חכמים. די די סתם משנה אין הוריות זאגט אז יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, און די חכמים האבן ביידע פון די ברייתא זאגן אז מ'איז חייב, ווייל סוף כל סוף, דו האסט געטון אן עבירה, ס'איז נישטא דא קיין פר העלם דבר של ציבור, פאר דיך דארפסטו ברענגען דיין אייגענע קרבן. זאגט די גמרא, ניין ס'דא נאך הונדערט אוקימתות אונז גיימיר זען ווי מ'קען דאס איינזעצן. אמר רב פפא ניין איך האב א plenty פון אנדערע אוקימתות. כולי עלמא יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור אזוי ווי אונזער משנה אין הוריות. אלא בית דין משלים לרוב ציבור קמיפלגי, דא דא אזא שאלה, וואס איז אויב fifty percent פון די ציבור האט עובר געווען? כדי צו ברענגען א פר העלם דבר של ציבור דארף מען וויפיל percent? fifty one. די 70 דיינים קען מען זיי נוצן אלס די percentile אדער נישט? ב ווייל זיי למעשה זיי זענען נישט פון די קהל זיי זענען פון בית דין. ס'איז א מחלוקת. און די דאס איז די מחלוקת דא. בית דין שהורו ועשו דאס איז די שאלה. איז דא דא א פר העלם דבר של ציבור אדער נישט? מר סבר בית דין משלים לרוב ציבור מר סבר אין בית דין משלים לרוב ציבור. ואיבעית אימא דא אן אנדערע מחלוקת. הורו בית דין ועשו רובו של קהל. און מאן חכמים, רבי שמעון היא דאמר, ציבור מייתי, ובית דין מייתי. פיין, דא דא איז דא א נאך א שאלה, א נאך א מחלוקת. און די מחלוקת איז, א פר העלם דבר של ציבור, ווער ברענגט די קרבן? איז דא, אונז האמיר שוין אפאר מינוט צוריק געזען, אז דא מחלוקת רבי יהודה און די חכמים. די חכמים האלטן אז בית דין ברענגט די קרבן, און רבי שמעון האלט, און סיי רבי יהודה האלט, אז די ציבור ברענגט די קרבן, און ר' שמעונ'ען האלט ביידע ברענגען די קרבן, און דאס איז די מחלוקת דא, הורו בית דין ועשו, ברענגט מען דא, ברענגט די ציבור אויכעט א קרבן אדער נאר בית דין? פיין, איז דאס איז די מחלוקת דא, איבעית אימא נאך א אוקימתא, שבט שעשה בהוראת בית דינו, אז וואס איז די, וואס איז אויב שבט יששכר, זייער בית דין האט גע'פסק'נט אז דער חלב איז מותר, און רוב פון שבט יששכר האט געגעסן די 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 חלב. יעצט רוב שבט יששכר איז נאכאלץ א מיעוט פון כלל ישראל. איז דא דא די פרשה פון פר העלם דבר של ציבור אדער נישט? אדער די פרשה פון פר העלם דבר של ציבור איז נאר ווען די בית דין לשכת הגזית האט גע'פסק'נט און רוב כלל ישראל האט עובר געווען. so דאס, ניין, נישט דאס זאגט רבי יהודה אבער ס'איז נאך א שמועס. איז זאגט די גמרא קען זיין דאס איז די אוקימתא. מאן חמר רבי יהודה דתניא שבט שעשה בהוראת בית דינו אותו השבט חייב. ואיבעית אימא נאך א אוקימתא, כגון שחטאו ששה, זעקס שבטים האבן געזינדיגט, והן רובו של קהל, און די זעקס איז fifty one percent פון כלל ישראל, או שבעה אף על פי שאינו רובו של קהל, אדער. זיבן שבטים וואס דאס איז בעצם די majority פון די שבטים, איז ער נישט רובו של קהל, און מתניתין מני רבי שמעון בן אלעזר דתניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר משמו, חטאו ששה ואין רובו של קהל, ושבעה אף על פי שאין רובו של קהל חייבין. בקיצור, איז וואס איז דא דא? דא דא א ברייתא, אונז גיימיר גיין נאך אפאר מינוט ווייל מען דארף דאך עפעס אניאגן דא. איז די, אונז האמיר דא געזען א ברייתא, די ברייתא האט געזאגט א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, זייער א cryptic ambiguous ברייתא. וועג. וואס שטייט דא? אז דא עפעס א מחלוקת בית דין שורו ועשו. so די גמרא האט געוואלט איינזעצן, perfect, כפתור ופרח, דאס איז די מחלוקת, אונז ווייסן מיר דא אז די משנה אין הוריות, די סתם משנה וואס זאגט אז א יחיד שעשה בהוראת בית דין איז פטור, ס'איז נישט אזוי פשוט. איז די גמרא געזאגט קען זיין דאס איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. ר' מאיר האט טאקע געזאגט אז פטור, די חכמים זאגן מ'איז חייב. האט די גמרא געהאט, איך ווייס פון וואו קומט עס, וויאזוי מ'קען לערנען די ברייתא אנדערש. מ'מוז נישט דא אריין engage ן די יחיד שעשה בהוראת בית דין, ס'קען זיין אז דא דא אנדערע מחלוקת. וואס די אנדערע מחלוקת איז, אבער א smorgasbord פון מחלוקת'ן וואס איז דא אין מסכת הוריות, פארשידענע cases ווען ס'איז דא א פר עליה של ציבור אדער נישט, עיין די גאנצע list. לאמיר גיין ווייטער. אמר רב אסי, בהוראה, ווען מ'רעדט פון א הוראה, איז וואס מיינט רוב? הלוך אחר רוב יושבי ארץ ישראל. ס'איז נישט רוב פון כלל ישראל, ס'איז רוב פון די אידן וואס וואוינען אין ארץ ישראל. שנאמר ויען שלמה בית יז החג וכל ישראל עמו, קהל גדול. ס'איז געווען א גרויסע קהל, מלבוא חמת עד נחל מצרים, לפני ה' אלהינו שבעת ימים ושבעת ימים ארבעה עשר יום. מכדי, כתיב וכל ישראל עמו, קהל גדול. ס'שטייט אז ס'איז דא מיט אים א קהל גדול. נו, איז אויב אזוי מלבוא חמת עד נחל מצרים למה לי? וואס דארפסטו מיך זאגן די location, די geographic location ווי די עולם איז געווען? פון נחל מצרים ביז לבוא חמת, פון די south to די north. וואס דארפסטו מיך דאס זאגן? שמע מינה, הני דאיקרי קהל, אבל הנך לא איקרי קהל. דו ווילסט וויסן ווער הייסט א קהל? א קהל איז איינער וואס איז אין די geographic location פון river to the sea, און פון דעם איז עס פון די river ביז יענע river. יא, די אנטיסעמיטן ווייסן נאר פון די river to the sea, זיי ווייסן נישט אז כלל ישראל'ס aspirations בעצם איז פון די river to the river אויכעט. פון די river פון נחל מצרים ביז די river פון מעסאפאטעמיע ביז נהר פרת. אונז האמיר aspirations פון יענע גאנצע זייט אויך, נישט נאר די river to the river. איז על כל פנים איז ניין דאס איז אסאך מער, דאס איז דאס איז ריזיגע ריזיגע borders. איז על כל פנים איז ביז אריין אין איראק אריין, דאס איז אלץ אונזערס. anyway איז על כל פנים איז וואס די נביא וויל דיך דא אויסלערנען איז אז ווען מען רעכנט א קהל גדול, ווען מען רעדט פון majority רעדט מען אז די majority אין ארץ ישראל. זאג מיר אזוי, פשיטא מרובים ונתמעטו, היינו פלוגתא רבי שמעון ורבנן. ס'דא מחלוקת רבי שמעון ורבנן בנוגע, אונז גיימיר לערנען שפעטער די סוגיא, ס'איז ביי כהן גדול אדער א מלך איז עובר אן עבירה, איז ער נישט קיין פריוואטע citizen. א פריוואטע citizen ברענגט א ציגעלע, א שעפסעלע, א נקבה, אויב ער עסט חלב. א מלך אדער א כהן גדול האט אנדערע הלכות. די שאלה איז וואס איז אויב ער האט עובר געווען די עבירה אלס א civilian, און ער האט זיך דערוואוסט דערפון נאכדעם וואס ער איז געווארן promoted, וועלכע קרבן ברענגט ער? ברענגט ער די קרבן פון א civilian אדער ברענגט ער די promoted קרבן? דאס איז די שאלה. זאג מיר אזוי, מרובים ונתמעטו, I'm sorry, מיעוטים, ווי רעדט מען דא? מרובים ונתמעטו, היינו פלוגתא דרבי שמעון ורבנן. אויב רוב פון כלל ישראל האט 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 גע'פסק'נט און די עולם האט געגעסן, איז די די עולם וואס האט געגעסן איז געווען רוב, so זענען געווען מחיוב א פר אדום דבר של ציבור, אבער זענען געשטארבן. און יעצט, לאמיר זאגן דער one percentile איז געשטארבן, so יעצט it's back to forty nine fifty one the other way. יעצט וואס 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 טוהן מיר יעצט? און יעצט האט מען זיך דערמאנט אז ס'דא א טעות. איז יעצט כלל ישראל ברענגט די individual א קרבן? אדער דעמאלטס גייען מיר נאך אלץ מיט די status פון פריער? פיין, דאס איז די זעלבע מחלוקת איז דא ביי די כהן גדול דא דא. היינו פלוגתא דרבי שמעון ורבנן. מיעוטים ונתרבו מאי. וואס איז פארקערט אז ס'איז געווען א minority איז געווארן א majority, מי פליגי רבי שמעון ורבנן אז עס זיין די זעלבע מחלוקת, אז רבי שמעון דאס לבשר ידיעה מחייב ורבנן דאס לבשר חטאה פטירה, איז ווייטער זיין די מחלוקת אז מ'גייט בתר די ידיעה, און די ידיעה איז דא געשען אויף די רוב איז דא א פר אדום דבר של ציבור, און די רבנן גייען based אויף די עבירה און די עבירה איז נישט געשען אויף דאס, אדער אדער נישט. אוי לא. גמרא מאי. זאגט גמרא ותסברא אימר דשמעת ליה דרבי שמעון דאס לבשר ידיעה, ווען גייט רבי שמעון בתר ידיעה? היכא דהוה ידיעה וחטאה בחיוב, אבער די ידיעה דלא חטאה מי שמעת ליה. אבער דא די ידיעה איז נאכדעם וואס מען האט געזינדיגט, און ממילא דא איז פשוט אז מען גייט גיין בתר די חטא. דאם כן ליתי כי השתא. אלא רבי שמעון חטאה וידיעה בעי, רבי שמעון דארף האבן ביידע. יעצט גיימיר זען א שורה פון איבעיות, א שורה פון צ'יק צ'אק, איין איבעיא נאכן צווייטן, און די function דא איז, וואס איז א קהל, וואס איז נישט א קהל, לאמיר זען. איבעיא להו. הורו בית דין, דאס גייט גיין זייער שנעל. חלב מותר. וואס איז מיעוט הקהל? וחזרו בית דין בהן והורו ועשו מיעוט אחר. ס'איז דא אזוי, בית דין האט גע'פסק'נט אז די חלב איז מותר. בית דין געכאפט זיי האבן געמאכט א mistake, און וואס איז געשען? 25 פראצענט פון כלל ישראל האט געגעסן. פיין. יעצט, בית דין האט צוריקגעצויגן. נעקסטע וואך, בית דין נאכאמאל געמאכט די זעלבע mistake. און א אנדערע 26 פראצענט האט געגעסן. so ביידע מיט די מענטשן, ביידע, איז הייסט דאס א רוב? again, זענען צוויי minorities אויף צוויי אנדערע פסקים, אבער פון די זעלבע הלכה. so זיי האבן אלע געמאכט די זעלבע שוגג, אבער אויף צוויי אנדערע, ס'איז נישטא קיין איין individual פסק פון בית דין וואס 51 פראצענט האט עובר געווען. הייסט דאס א קהל אדער נישט? לאמיר זען אינעווייניג. הורו בית דין חלב מותר, וואס איז מיט א קהל? און נאכדעם וחזרו בית דין והורו וואס איז מיט אחר? מאי, כיוון דשתי ידיעות נינהו לא מצטרף או דילמא כיוון דאידהו בחלב הוא מצטרף. זענען ביידע אויף חלב און ממילא איז יא מצטרף. ואם תמצא לומר אז וואס כיוון דאידהו בחלב הוא מצטרף איז אזוי אויב אזוי וועל איך פרעגן אנדערש. מיעוט בחלב שעל גבי עקיבה און מיעוט בחלב שעל גבי דקין. צוויי אנדערע חלבים. so מ'רעדט נישט פון די זעלבע חלב. so בית דין האט גע issue ט צוויי פסקים. און א minority האט געטון אזוי ווי די חלב און א minority געגעסן יענע חלב. צד השווה שביניהם פארשטייט זיך אז זיי האבן ביידע געגעסן חלב בהוראת בית דין. זיי זענען מצטרף אדער נישט? הכא ודאי כיון דבתרי קראי קאתו. זיי מצטרף. למעשה זיי האבן עובר געווען צוויי אנדערע איסורים, אפשר זאלן זיי נישט מצטרף זיין. אויב וויל מען קענסטו מאכן די case אז כיון דאידהו בחלב הוא סוף כל סוף ס'איז איין general איסור איז יא מצטרף. ואם תמצא לומר שם חלב הוא מצטרף, אויב וועסטו זאגן אז סוף כל סוף ס'איז איין general איסור פון חלב הוא מצטרף, מיעוט בחלב און מיעוט בדם מאי. הכא ודאי כיון דתרי איסורא נינהו איז לא מצטרף. איז זענען ביידע צוויי אנדערע איסורים, דאס איז חלב דאס איז דם. און ממילא זענען זיך נישט מצטרף. או דילמא, כיון דקרבנות שוה, זענען ביידע א קרבן חטאת, און זיי פאר דא איז יא מצטרף. ואם תמצא לומר כיון דקרבנות שוה מצטרף. מיעוט חלב מיעוט בעבודת כוכבים מאי. הכא ודאי אין איסורא שוה ואין קרבנות שוה. או דילמא כיון דאידהו ואידהו כרת מצטרף. תיקו. so וואס איז געשען? די איז. איין מינוט, מ'האט נאך איין תיקו פשוט איך וויל מורא'דיג שטארק אנקומען צו עמוד ב'. איז איז די שאלה דא איז אז די גמרא האט again, מען דארף האבן א רוב כדי ס'זאל זיין א פר העלם דבר של ציבור. אז ס'זאל ארויסגיין פון די territory פון די individual אריין צו די territory פון די collective. איז די שאלה איז, די פסק, די collective, די רוב, די 51 פראצענט, דאס דארף זיין אויף איין individual פסק, אויף איין singular פסק, האט די גמרא אזוי, אדער איין פסק, אדער אפילו די זעלבע איסור צוויי פסקים, אדער אפילו צוויי אנדערע איסורי חלב פון די general umbrella פון חלב, אדער די general umbrella פון חטאת אפילו חלב און דם, אדער די general umbrella פון כרת בכלל. די גמרא זאגט אויף אלע פון זיי תיקו. איבעיא להו, הורו בית דין שחלב מותר. וואס איז מיעוט הקהל ומתו אותו בית דין? ועמד בית דין אחר וחזרו ועשו ועשו מיעוט אחר. אה. וואס איז אזוי? בית דין number one האט גע'פסק'נט חלב פלוני איז מותר. פיין, 26 פראצענט פון כלל ישראל האט געטון. זענען געשטארבן. קומט א נייע בית דין, און די נייע בית דין פסק'נט נאך א mistake און נאך 25 פראצענט האט געטון. למעשה, 51 פראצענט פון כלל ישראל האט געגעסן די חלב בהוראת בית דין. אבער פון צוויי אנדערע בתי דינים. זאג מיר אזוי. אליבא דמאן דאמר בית דין מייתי לא תיבעי לך. אויב די חיוב פון א פר העלם דבר של ציבור איז אויף די בית דין, איז דאמאלס נישטא קיין איבעיא. ווייל ס'נישטא קיין איין בית דין וואס איז responsible פאר 51 פראצענט פון כלל ישראל עסן חלב. דא ליתנהו, ווייל די ערשטע איז נישט דא. אלא כי תיבעי לך מדמאן דאמר ציבור מייתי. מאי ציבור? הקהל? או דילמא ידיע דההוא בית דין דאורי בעינן תיקו. איז פשט איז אזוי, מיט די וואס די ציבור איז חייב, אויף וואס איז די ציבור חייב? איז די ציבור חייב ווייל די ציבור האט געגעסן חלב, אדער די ציבור איז חייב ווייל ס'איז דא איין בית דין וואס האט אים גע'פסק'נט ווייל ער האט געטון based אויף א בית דין, און דאס איז נישט דא אין תיקו. איז פיין. מ'וועט זיך דא מוזן אפשטעלן, אפילו איך וויל נישט.